Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina na'ãme ajúma hína aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Torador hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez Tabaco del Bogado departamento de Itapúa guive. Péina jepytaso peme jeýma pende ykére ambohasáoma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda opyrũmbáva. Péicha jaharei jeýma hese edición 439 de Ka'ay ha Torador hermano-kuéra, 439 jahupytyséina edición número 500, medio millón de audio jahupytyséina guaranimegua ñane ñe'ẽteetépe. Estudio bíblico en guaraní jajapose medio millón jajaposéina lo mitã pe aro'ópe jaha jajevure ñande Ru teetépe ikatu hag̃uáicha ñande rovasa enterovete tome'ẽ ñandéve pe tesãi mbarete ha tañanemo'ã entero angaipa poguy añágui. Péicha hína aguyjéke enterovete ama 595985 162 975 rupive oiméva ajapysakápe ha añemongetápe. Péicha avei ogueruka hína iñe'ẽ jehai, ñe'ẽ ñeporandu'ikuéra, umíva ñe'ẽpumi ha mba'e. Péicha avei ñande aguyje Pastor Sergio-pe omosarambíva hína ñane rembiapo avei ha ojapóva ñande techara'ãngamýi, videomi jahupi hag̃uáicha ñande Facebook-pe, YouTube-pe, Telegram-pe jahupi, WhatsApp-pe na'ỹmbréna voi. Péicha avei enterovete ñande rapichakuéra omosarambíva ñane rembiapo oparupiete, oparupietéma oñehendu hetaitei grupo-pema oĩ lo mitã che rendu he'i og̃uahẽ ñande mensaje. Ha péa iporã. Novedad para algunos ha otro oĩ oñecontacta a raíz de eso allá. Bueno, péa ko lo mitã omosarambi la audio. Ha upépe oĩ la ñane número de teléfono. Ha upépe algunos ya oñecontactáma oporandúma mba'e apohái ko péa, péa aikuaáréma oñepyrũ ko ministerio, péa aiko moõgui ou ko programa. Algunos-pe g̃uarã inovedad hína. Bueno, aguyje ñamba'apo hína en el reino. Ou la ipyahúva hína, ou hína, ou hína lo mitã. Lo importante es que se están viniendo con las preguntas. Sa'íma oĩ la ijajéla oĩ, pero oĩmimi hína, pero iceloso ko hikuái, antende ko che, antende ko alguno ko iceloso, ha'éko oimo'ã orekopáma la verdad. Ha entonces oimo'ã upéva pe verdad cóntrape che apu'ã con una mentira, con una blasfemia. Pero upévarente la alguno ipochy vaietei. Oĩ otro katu, como siempre, oĩ alguno reacciona ha oñeme'ẽ en cuenta la mba'éichapa jaestudiarãha. Oĩ alguno katu ndoikuaaseitei mba'eve. Ndoikuaaseitei mba'eve. Entonces, ya respetapa la ñande audiencia. Che simplemente la no, no ndaikatúi, noñemongetaséi ave ha la no nopermitiséi chéve aexplica chupe la che aikuaamíva ja ndaikatúi japyta la upéva upe grupo-pe. Porque tipo que apytáta upe grupo-pe ha ojahéita cherehe hikuái. Péichango ndajejapói a lo mitã. Peme'ẽna che oportunidad tañedefende che tamombe'upa porã peẽme mba'e apoháva. Cada pregunta pejapóva jajapo pausadamente ha peme'ẽ che oportunidad cada uno la pejapóva la pregunta-pe ikatu hag̃uáicha che arresponde bíblicamente ani la peko'ipa cherehe jaguáicha pejotirapa cherehe napeme'ẽi che tiro mba'everã. Upéicha ndajejapóiva. Chéngo asẽtama nde la grupo la upéicha porque no ndajedificativoi. Eso no es forma de estudiar la, o sea, si algunos me van a meter en su grupo, che aimo'ã chemoinge jaestudia hag̃ua, alguno ngo oiméne oipota oĩ la igrupo-pe ikatu hag̃uáicha ojepulsea cherehe, yo digo mba'éta hína. Ya nde respetuosove arã, por lo menos la jajapóta lo siguiente ko'águi hína alguno chemoingérõ la grupo-pe sin autorización, por lo menos che asẽ jeýta nde. Ndajaikuaáigui mba'e intención-pe hína. Ah, entonces oĩrõ buena predisposición, oĩrõ icuriosomíva, oporandu respetuosamente, oporandu ñande, péichango nde ere tal parte, tal versículo, bueno, upépe jaigusto. Pero la reike voi ha la eporoja'óma ha la eporotrata'íma ha que con su que secta, que esto, que aquello reve, y no. Hay que escuchar primero, hay que analizar primero. Ndaha'éiko naentéroiko jarekopa la verdad absoluta los amigos. Bueno, péango péicha tante voi, péango ndaha'emo'ãi voi la. Che ha'e akue voi, péango oĩtamante voi mbeekatútamante oĩngo péva hína. Oĩtante oĩngo hína algunos sectores, algunos grupos que no, no van a querer saber nada de eso. Y hay otros sectores grandes más, por supuesto, allá hetaitereíma oĩ la, la che moakãraku jey ahí. La hetaiteíma oĩ la oñeinteresa, oestudia, ohendu, ojapysaka, oporandúva, ojapóva pregunta respetuosamente en los grupos de los hermanos de distintas congregaciones hi'ári. Estudiante de la exégesis hebrea oiko chuguikuéra porque oñeplantea porã, oporandu nde con respeto, péango péicha tal versículo. Algunos he'i, nachemandu'áingo tal mba'e versículo-pa, pero péicha ha péichango he'i, ha antendeséngo mba'érepa la he'i upéicha ha nahesakãingo che. Entonces jaheka chupe la versículo. Algunos ombohasa nde ja'e chupe embohasamína che la nde versículo, la mba'épa moõpa la eduda, mba'épa la ikuaasemía, ombohasa lo mitã ha igusto jaestudia la péicha. Eh, hay crecimiento. Icuaderno'ipaitemo'ãi lo mitã oanotavaite voi ha peteĩ clase térã peteĩ escuela-ite la grupo. Es una congregación, para qué vamos a negar? Es una congregación y es una escuela de estudio bíblico. Ha ojekapacita lo mitã, con mucho respeto. El, al menos la che grupo de inyección de esperanza, por lo menos hay, hay upépe, hay otro grupo ahecha, otro grupo de raíz hebrea pe ahecha ahí, ahí. Y en algunos tranquiloite. Pero hay en algunos otros grupos donde veo que varón, no, no naipýi ni naiñakãi comentario kuéra. No, no apeg̃uahẽmo'ãi moõve la upéicha. Yo che upeichagua grupo hi'angaite akañýta upéi. Defienden posturas, religiones. No, no defendéingo la escritura, sino mba'épa heko opensa. Mba'eichaguái upéva aja. Jetu'uete. Bueno, jechami jaháma hese. Entonces, siempre ya, ya ora hína los hermanos, jareko consejería, claro que sí. Péa kuri Ah, sí, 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 sí. Respecto al problema, eso no tratamos en el grupo, no, no se trata en el grupo ni siquiera en este programa. El problema matrimonial de escuela. Se trata ese de ese, la, si sos varón, si sos mujer, bueno, eñemoĩ de acuerdo la ne irũndi ha peñemongetase chendie jejapo peteĩ grupo'i ha upépe ñaime entre tres o no sé todo lo que quieren conversar, arreglar el problema, no sé cuál será el problema. Che upéicha ajapo. Upéva che la che sistema. Ponói sarambipa la en el grupo osẽ ha ja'e ja'e'ỹarã upépe anga oikóma la pochy ha oñentremetéma otro. No, no, no. Si quieren tratar consejería, bueno, upéva la sistema, jajapo peteĩ grupo, tres, cuatro personas oĩ oñeinvolucra, oĩ en problema en la familia, bueno, los cuatro jaikepaite upépe upe grupo-pe ha upépe ñañemongeta. Si hay dos personas, si son los maridos, hembireko ha iména, iména hembireko la oñeproblema, bueno, se entra con esa, con esa persona ha upépe ñañemongeta. Entre tremi ñaĩ, upe ñakomenta, ñañemongeta, jaaclarávo, anínte ñañomi ojuehegui mba'eve, tiene que salir toda la verdad ahí. Porque ahí upépe ndaipói ñanerendu amave ha upépe opa. Opa vove la problema oñesoluciona vove, oñeg̃uahẽ vove la reconciliación-pe se elimina el grupo. No hay evidencia de nada. Che péicha mba'apo. Acá lo que están preguntando, lo que se están haciendo la pregunta de cómo se trabaja con las parejas en este camino. Y, o sea, che péa la che ministerio péicha che ajapo. Bueno, si son de acá, si son de acá, de esta ciudad, la pareja y, bueno, obviamente ou ave óga, pero oñemongeta, o si son de otras ciudades vecinas, yo les invito a que vengan, namombyrýipe oikórõ, peju ñañemongeta, ñañembohovake. Y aquí con mi esposa ojapo la reunión con la familia que está afectada, ha jaheka la problema moõpa oñepyrũ la hapo, mba'érepa, ella tojoakusa hikuái, anotapaite, porandu chupe mba'érepa oakusa chupe, cierto pa, péicha ñemongeta hasta ñag̃uahẽ peteĩ aclaratoria. Ijetu'úko péva hína, no es fácil. Pero se puede hacer en grupo por WhatsApp y obviamente ikatu jajapo en forma personalizada aveva. La uno de los ministerios hína. Sí, malicia ha'emoĩ kuehe kueheguare audio peve upe ára amombe'úra'e. Oñeinteresa alguno hína No, mba'éiko che afiltráta, para qué piko yo voy a filtrar, o sea, la, lo ojefiltrárõ la audio, la pene conversación, uno de los dos tamante. Si es con una pareja que estoy haciendo, pues no, no tengo por qué ventilar al, al problema de nadie. A mí me interesa que se solucione el problema de ustedes, no me interesa divulgar problemas de nadie. Che van a compartir, a no ser de que ereo che, che a compartirse como testimonio mba'épe acoparte ko audio. Upépe otra cosa, pero generalmente che ndajapói upéva. Por eso, pareja MM, jajapo peteĩ grupo cerrado ha upépe ñañemongeta opave la problema oñesoluciona a veces se elimina el grupo, al menos che elimina la grupo. Ahora, los audios que quedan ahí, upévango peẽ pe eliminar, o sea, isarambírõ quiere decir que uno de los dos oñemosarambíta, no creo que lo hagan allá. Bueno, hay total confidencialidad, claro que sí. Ani pekyhyje, dice, ¿para qué vamos a estar guardando y o si no, oikóta chismoso? Hetaiterei pemongaru ayuda péicha. Bueno, jahechami ave otro hejeike pype ave. No, la sistema de trabajo hetaiterei forma oĩ che nacheañóingo la amba'apo oĩ hay otros hermanos en otras congregaciones cada uno oreko el pastor Sergio umi menos oreko la isistema ahí mba'éicha omba'apo la pareja, matrimonio ndi, familia ndi, todos tenemos una visión de cómo hacer este trabajo. Si es que ndaha'éi che añónte pe ikatu pecontacta pastor Sergio ndi ahí japi chupe la ajaka ahí. Ñamomombi lado la ajaka ahí. Bueno. Ay, ay, ay. Qué bárbaro. Jahechami ave jaiméma hína verso ah, 34 digo. 13:34 ahí. A ver. Ah, nahesakãi de la de donde nosotros sacamos que tenemos que obedecer el antiguo mandamiento, siendo que el Mesías dice que claramente entregó nuevo mandamiento. Sí. Digo, vea. Muy bien, muy bien, Seina. 13:34 sería. Ahí 14:34. 13 con el año de 14:34 no existe. 13:34 neína. 14 no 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 ne'ĩa jahupyty ha ndoguerúi ndorekói ndorekói 34 versículos. 13 sí. Jahechami 13 un héna ame 13:34 amigo o amiga. 13:34 he'i un mandamiento nuevo os doy he'i. Ha péape la ekañyjeýma hína pio. Un mandamiento nuevo os doy he'i, que os améis unos a otros como yo he amado, que también os améis unos a otros. En esto conocerán todos que sois mi discípulo, si tuviereis amor lo uno por lo otro. Ha opa upépe, 35 peve upéva mi querido oyente. Peteĩ mandamiento pyahu jejapoukarã pyahu, mandamiento nuevo. Ame'ẽ peẽme pejohayhu hag̃ua oñondivepa pe che porohayhuhaguéicha, upéicha avei pejohayhu hag̃ua peẽ oñondiveipa. Ha péicha ojekuaáta peẽ ha'eha che remimbo'e peguerekóramo mborayhu ojoehe. Bueno. Ha ápengo he'ise lo mitã la moĩ mba'érepi ñande jakumplíta la mandamiento antiguo he'i. Esto sería la ley de Moisés neína ya. Bueno, porque upéva la ñande jakumplía la, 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 la ley de Moisés que están vigente, que el Padre entregó a Moisés. Los 10 mandamientos umíva. Mba'ére ñande jakumpli upéva siendo que ápe el Mesías he'i ome'ẽha nuevo mandamiento. Ha eremi che nde piko repilla ápe la en qué consiste el nuevo mandamiento. ¿Mm? Panamá he'i ndikatúingo ñande javivi todos los días ha jakumpli. Ápengo he'i un mandamiento nuevo os doy he'i. Peteĩ mandamiento pyahu ame'ẽ peẽme. Peteĩ jejapokaypyrã pyahu. Únonte. Ha mba'éicha ha mba'e en qué consiste ese nuevo mandamiento? Reikuaárã pe identificarã ahí. Eh, hay otra pregunta he'i aquí no me es muy claro he'i. Mba'épa hína péa. Aquí no me es muy claro he'i. ¿Por qué o a qué se refiere al decir el Mesías que está dando un nuevo mandamiento? He'i. Sería el mandamiento del amor al prójimo, porque esto ya estaba entre los mandamientos del antiguo. ¿Por qué dice que es nuevo? Bueno, pekañymbaite será, pekañymbaite, pekañymbaite. Mba'éichata un mandamiento nuevo he'íngo ápe ha'e la ome'ẽha. Nde'íri ame'ẽ peẽme nuevos mandamientos con S. Un mandamiento nuevo. O sea, oĩ oĩ heta mandamiento jakumpli arã, ha'e upéva nonegai voi. Jamañávo Mateo 5, 17 al 19, ha'e he'i che ndajúi aborrávo, ndajúi aipe'ávo ko'ã mandamiento he'i. Inclusive he'i Mateo 5, 19 he'i cualquiera ombo'éva ani hag̃ua oñekumpli peteĩ mandamiento jepe michĩve upéva ndojeapomo'ãi mba'evéramo en el reino he'i. Pero maymáva ombo'éva okumpli hag̃ua oñekumpli hag̃ua peteĩ mandamiento jepe michĩ upéva tuicha mba'éta en el reino he'i. Ha ápe nde eju ere che que mba'e la oikóva, mba'ére ñande ñakumplíta la umi otro mandamiento siendo que ha'e ome'ẽ, ha'éngo ome'ẽ un mandamiento. Él no dice, yo le doy a partir de este momento unos cuantos mandamientos nuevos ha ko'ãntema pejapóta ha umi otro que ani pejapo. Nde'írigo upéva. O sea, la pene akãme oĩ, por lo menos. Sí, porque pene confundí pe un mandamiento no. Ahora, ¿en qué consiste el mandamiento nuevo? Claro, el mandamiento, a ver, peteĩ he'ise, la mandamiento, el mandamiento del amor ko existimo oĩ. O sea, mba'éata la inuevo mandamiento. Ndapeidentificái upépe la jareko peteĩ problema. Hablamos del mandamiento del Mesías, pero no identificamos qué mandamiento es. Ha mba'éichata jakumplíta. Mba'e eremína che, nde eréta che, bueno, che nakatumo'ãvéima akumpli la umi otro mandamiento el Padre ome'ẽ'akue Moiséspe, porque che akumplíta la mandamiento ome'ẽ'akue el Mesías. Bueno, ha che aporandu nde ha mba'e aiko la mandamiento la el Mesías ome'ẽ'akue. Ha no, ha no ndapillái oĩna, ndaikuaái oĩna, pero akumplíta hína. Eho porãite ndaikuaaséina voi. Ápengo he'i un mandamiento nuevo. ¿Y cuál es el mandamiento nuevo? Que os améis los unos a los otros como yo le he amado. Bueno, el mandamiento de que jajohayhu los unos a los otros, amor al prójimo, como dijo ahí alguien. Péipe oĩ la comentario he'i va'ekue, upéva ko oexistíma oĩ, cierto, oexistíma oĩngo, upéva oĩma en el Antiguo Testamento, amor al prójimo. Inclusive de eso habló el Mesías cuando hizo la parábola del buen samaritano. Ha'éko upépe ombo'e Torá hína, upépe ko ha'e ombo'e amor al prójimo. ¿Quién es el prójimo? Ha mávapa, mávapa, mávapa la oporohayhu va'erã? Ndaha'éi la judío con judíonte ojohayhu va'erã, sino pe oikotevẽva, upéva la amor al prójimo. Upéva ko Torá ha'e ombo'e upépe hína, léi ombo'e hína lo mitã ndopillái. Tiene razón este hermano o hermana que se hace este comentario, pero la problema ne identificái la más mba'épa la nuevo mandamiento ave. El nuevo mandamiento consiste en amarle al Mesías. En el Antiguo Testamento nadie le amaba al Mesías porque él no estaba. O sea, los que se ojohayhupa lo mitã, lo uno a los otros, pero no le podían amar al Mesías porque no le conocían. Ahora ya se le podía amar al Mesías porque ella se le conocía. Upéa la nuevo, upéa la nuevo mandamiento, amarle también al Mesías. Anína pekañýti ha pejapo chehegui otra doctrina la napentendéi. ¿Qué es lo nuevo aquí? Amarle al Mesías. Que os améis los unos a los otros como yo le he amado. Como yo le he amado. Que también os améis los unos a otros. En esto conocerán todos que son mis talmidines, mis discípulos. Peẽ pejohayhúramo ko che porohayhuháicha, ha pecherayhúramo chéve, kóva la mandamiento pyahu pecherayhúta chéve avei. Yma ndaipóri péva ko mandamiento porque che ndaexistíri guiti, ndajekuaái guiti. Mavave ndacherechái ko'ág̃a peẽ pecherecha aime penendie. Ha águi aiméta la comunidad-ndi con los hermanos por medio del Espíritu Santo. Entonces sigan amándome. Ahí se convierte en un mandamiento nuevo, el amor al Mesías. El amor al Mesías, el mandamiento nuevo, a ver. Nde'íri que ha'e oinventa ni mandamiento pyahu ha el resto potipaitéma. Pecherejákena ani la macanápe ñasẽ. Upévape jeýma jaha hína py. Apillamos oĩna pe a medida que arresponde ahávo, aanota ahávo la pregunta hína apilla la oikóva. Son oikóta oĩ péva porque heta oĩ la ohendu pyahúva ñande programa. Ha napépe ja ojapíma oĩ otro ja oho jeýma che otro ladoite péva tuko ja ohóma chehegui con razón el Mesías le dijo a Cornelio que puede no no le dijo a Cornelio que coma de todo. Péango oĩ Hechos capítulo péva otro ladoite nde reho hína. No tiene nada que ver ahí no no, no está acá ápe ko noñe'ẽi cambio de ley. Nde piko ehecha algún lado ápe he'i se cambia la ley. Ehecha mba'éichapa lo mitã la pende la pende interpretación. Aparte emoĩ chupe peteĩ versículo no correspondéi. Ese es Hechos capítulo 10 y no es no es a Cornelio lo que se le dijo que tiene que comer de todo. Cornelio ko es oficial romano. Pedro vengo upépe, Hechos capítulo 10 a partir del verso 11 al 28 hína upépe la tema. Che aikuaa porã hína porque todos los días lo mitã upévape che porfia upe versículo. Pero upéva ndorekói nada que ver péandi. Otro ladoite pejapi peẽ perahase hína penuhẽse otro lado hína. Ustedes quieren demostrar gua'u acá que el Mesías está cambiando la ley. Acá no dice eso. Sino contradecita Mateo 5, 17 al 19. Mateo 19, 16, 19. Umíango ñakontradecipáta. Ñakontradecita Juan capítulo 12, versos 49, 50. Vengo el Mesías claramente he'i que ha'e el mandamiento del Padre ouhague ombo'e, ndouihague oanula la ley ni mba'eve. Ha peẽ katu ápe peteĩ versículo mal interpretado ha pemoĩ chupe hi'ári explicaba vai. Ha upépe ja gua'u ja oanulapáma el Mesías la mandamiento. Hi'ári oĩ kuri otro versículo ponda'emo'ãi peẽme. La ikatúva peipuru vai kuri la pentende vaisérõ g̃uarã la oñeeliminambaha la ley pe onda'emo'ãi peẽme. Porque no dice eso también. Ikatu kuri peipuru upéva peinterpreta vai hag̃ua. Mba'ehámo lo oĩta ne'ĩ umi pyahúva ndoipurúi upéva hína, ndopillái hína. Bueno, entonces aclaro acá. Ápe, en ningún momento, en ninguna parte no ndoaparecéi ñande la cambio de ley. No, no, no. Nuevo mandamiento no nde'iséi que, bueno, ko'ág̃a la Antiguo Testamento oñevencepaitéma. Ha entonces ko peẽ ni peẽ ndapeipurúi ando. Entonces ko ni, ni, ni uno de los 10 mandamientos ndapecumplíri arã entonces. Pe pejapo atu la fornicación, adulterio, este, pemonda atu, peporojuka atu, si total upéva ko'ág̃a oñevencepáma. Ndaha'éi upéva la he'íva ápe. Ustedes ko tienen un problema con el cuarto mandamiento. Pecumpli oĩngo che papá. Peẽ piko idólatra, ndaha'éingo idólatra. Pecumplíngo. Éxodo capítulo 20, verso 3 al 17 ngo oĩ los 10 mandamientos. Uno nde omohalta peẽme pecumpli. Peguarda la sábado. Sencilloiteĩ upéva. Pepytu'u viernes ka'aru oike guive kuarahy, sábado ka'aru oike peve kuarahy. Upévango la mandamiento bíblico. Ndaipóringo la japytu'u hag̃ua domingo. Upéva ndemango la ofaltáva peẽme pekumpli ha pe un mandamiento napekumpliségui, ah, ha pe'use la kure ro'o. Pe'use la jakare ro'o, pe'use la alimento impuro la penembohasypa, penekontaminamba. Ha umía, entre fiesta bíblica napekumplisséi. Ha pekumpli San Valentín, umía pejapo Navidad pagana nambre pejapopaite. Al revés paite che. Añepyrũ jey mateĩ saka pyahu ave con unos cuantos nuevos de otras congregaciones che. Apilláma avei pe jajotyvyro jeýta. Nueva temporada de jetyvyro ave jaikóta, jaikéta. Y bueno, ndaipóri, pe che disculpáta, pe mbou che moõpa he'i la oñecambiapaitéma hague la ley del Antiguo Testamento ha que el Mesías ogueru hague la nuevo mandamiento heta, porque ápe ko unorente oñe'ẽ. Ha péva ko un mandamiento piko nde todos los días uno te cumplíta ama, a, a, amar a lo uno a lo otro como yo he amado. Pero oĩve ko heta mba'e ijapóvarõ. Opáko jaikuaapa moĩ de memoria. Los diez mandamientos, mba'épa ja'úva, mba'épa ndaja'úiarã, las leyes civiles, las leyes morales, mba'e las leyes morales. Iporã ha ivaívango ñande jaikuaáma mba'épa jajapova'erã. Hetaiteíngo oĩ la de memoria ñande la mandamiento jakumpli voi. Upéva oĩngo he'i apóstol Pablo amoite Romano capítulo 2, versículo 14, 15, 16. La léingo ñande jarekopa oĩ ñane apytu'ũme hevángo de memoria ñande jakumpli'arã oĩnte. Ñañembotavýneo. Ñañembotavy gua'u ja'e jaiko bajo la gracia ja'e ha jajapóta jajaposéva gua'u. No. Ay, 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 che jetu'uete. Echáina, peteĩ dos versículo iloĩtã ápe ha ja ohóma hese que el Mesías le dijo a Cornelio que tiene que comer de todos los animales. Y no dijo a Cornelio. ¿Mm? Fue el, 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 la visión que recibió era Pedro. Ese, y, ah, upéva che aexplikáta peẽme aparte. Ahí no está diciendo que sí o sí tienen que comer todos los animales impuros. No dice eso. Nde emañávo pe verso capi, eh, Hechos capítulo 10 verso 17-pe, rehecha Pedro ndopillái la oikóva hína. Eh, ha pe a partir del 11 al 16 katu lo mitã he'i hecháva Pedro-pe he'íma ho'u hag̃ua ha Pedro ja ho'úma. Pedro no comió nada. En ninguna parte dice que Pedro comió eso. Aparte que eso ocurrió más o menos 30 años después del Mesías. Omano haguéma. Ha mba'éicha Pedro ne'ĩraiti ho'u hína la kure ro'o. Ni una cosa común e inmunda he comido he'i. Ha 30 años ipima omano hague el Mesías hína. Quiere decir que ndaha'éi, no hay una orden que se tiene que comer, no fue esa la visión. Umi ami animales montones ohecha va'ekue Pedro upépe, ta explica ndéve, orrepresenta hína a los, a las naciones paganas. Hetaitei naciones paganas oreko como la ibandérare umi animal ra'anga. Ha avei las demás naciones paganas, la mayoría ho'upaite umi umi bicho ha opa oñerrepresenta chupe en la visión con esos bichos. Umi umi bicho ka'aguy rehe. Porque pende emañáramo Hechos capítulo 10 amoite versículo 28-pe, Pedro he'i, A mí me ha mostrado Elohim que no tengo que despreciar a lo de las otras naciones. ¿Cuándo le mostró a él? En esa visión. ¿En qué visión? Que oñepresenta chupe que de todas las naciones, animales de diferentes de diferentes especies, animales impuros inclusive, ou hína oñondiepa peteĩ mantel ári ha upévango las naciones paganas. Ko'ág̃a che ikatúma añemongeta penendie, pero yma no hay caso he'i. Está con totalmente prohibido que un judío roike ha roñemongeta penendie, pero che ohechaka que ni peteĩme nahenoivéima araha impuro, porque ko'ág̃a peẽ, ko'ág̃a peẽ ya sántoma avei, peẽma llamado a la ciudadanía santa, peẽméma llamado al pueblo santo, ndaha'evéima la umi judío he'iháicha que peẽ despreciado impuro. Péango la he'íva upépe. Pero bueno, umíva ikatu jaaclara hína en grupo jey. Péango ko, ko tapicha ojapi chei otro lado hína ha ojapose peteĩ doctrina do ko hecho omezclase ko hecho capítulo 10 verso verso 11 en adelante omezclase chegui hína ápe ko Juan capítulo Juan capítulo 14, verso 34, 35. 13, 34, 35. Ah, vengo un nuevo mandamiento es el amor al Mesías. Vea el nuevo mandamiento, amar al Mesías. No dice que está cambiando todos los mandamientos. Bueno. Ay, ome'ẽmane. Jaheja ave vea. Cualquier cosa, cualquier consulta igusto'íngo porque lo mitã ojapo la ipregunta pe grupo-pe. Upépe jacontinua. Ñande upéva jamombyky ave la ñande audio porque si no py jambopukuetereíta. Entonces la oikuaasevéa guive péa oporandúta che grupo-pe, taha'e ha'éva grupo-pe og̃uahẽhápe ko programa ocontinuáta hína he'íta che, bueno, ndéngo ere péicha nantende porãingo kuri ha chéngo aimo'ã kuri Pedro ho'upaitéma la animal che antende upéicha, bueno, neentendéirõ, upéva jaaclara jeýta nde, ja hetaitei versículo bíblico oĩ ja jasegi hag̃ua jaexplica upéva. Oĩetéma, péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko este día aragua, aguyjéke enterovete peimeháre japysaka rehe ha péicha avei jajotopa jeýta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽrõ. Péa ko programa héra hína Ka'ay ha Dorado, hermano. Shalom, bendiciones. Hasta mañana.